Welcome. Kita akan pergi ke Cafe Puncak di sana. Ramang-ramang, Cuk. Ini, sini, sini. Kenapa na songgolo' marakangi? Halo, guys. Super wide kah? Super wide. Linear. Wide. Wide. Dua pabrik.